Le cœur du rouge-gorge. Une histoire écrite et illustrée par Ale Pio Ale. Éditée aux éditions Albin Michel Jeunesse. Le cœur du rouge-gorge. Je l'ai vu pour la première fois au printemps. À partir de ce jour, ma gorge a rougi d'amour pour elle. Je devais la conquérir à tout prix. Sous le ciel étoilé, j'ai chanté pour elle ma sérénade. Mais ce maudit rossignol était déjà dans la place et sa chanson enchanteresse a ému jusqu'à la lune. Je lui ai écrit un billet doux sur une feuille d'amandier. Mais ce fichu loriot lui a écrit un millier de poèmes qui l'ont laissé bec bée. J'ai cherché un présent à lui offrir, un joli morceau de verre couleur émeraude. Mais la pie avait trouvé un collier si étincelant que toute chose paraissait insignifiante en comparaison. Je n'ai pas abandonné. J'ai cueilli pour elle la plus belle des roses. Inutile de le préciser, cette stupide grive avait eu la même idée. Rassemblant mon courage, je lui ai écrit un message pour l'inviter à dîner. Mais le merle m'avait précédé pour la convier sur la plus belle branche de son cerisier. J'ai essayé de l'épater en soulevant une pomme de pin d'une seule patte. Mais elle a été beaucoup plus impressionnée par le corbeau qui a hissé sur son dos une pierre colossale avec sa queue. J'ai toqué sur le tronc de son arbre pour attirer son attention. Mais le pivert tapait plus fort qu'un millier de tambours et elle n'écoutait que lui. Tout cela ne menait nulle part. Il me fallait frapper un grand coup. J'ai demandé au paon de me prêter sa queue, à la cigogne son bec, à la huppe sa crête, au flamant rose ses pattes et à la mouette ses ailes. Ainsi paré, je me sentais le courage de me présenter devant elle. À la seconde où elle m'a aperçue, elle s'est évanouie d'effroi. Quand elle est revenue à elle, elle m'a dit qu'elle pouvait à peine poser les yeux sur moi tellement j'étais laid. Et de toute façon, un autre oiseau avait déjà ravi son cœur, le rouge-gorge, grâce à son audace et à son courage.
et d'un battement d'ailes, elle s'est envolée. C'était le cœur du rouge-gorge. Un album écrit et illustré par Ale Pio Ale.